Ахәыҷ иоума, аду иоума, ана асценаҿы уԥшӡаны аулицахь ундәылҵлакгьы уҽеимзар, нас еибакапанӡом, уԥшӡахаӡом, угәра харҵаӡом. Асцена зыԥсҭазаарахаз. Аԥсны жәлар рартист, «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Вахтанг Иосыф-иԥа Возба иҩныҵҟатә дунеи иузаҟәымҭхо иадҳәалахеит иԥсҭазаара зегьы здиҳәалаз амилаҭ кәашаратә ҟазара. Вахтанг Дониа инаркны асцена днықәлашәа уи аҟазара дналалеит. Лахьынҵак иаҩызахеит 1968 шықәсазы Вахтанг Возба аҵара ахьиҵоз Едуард Бебиа инеира. Усҟан Едуард Бебиа игәҭакы анагӡараҿы иҭахын аԥсуа рԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Еиҿкаатәын амилаҭтә кәашара назыгӡо зыҩаӡара ҳараку ансамбль. Усҟан Вахтанг изыԥшын аҳаракыра амҩа. Ицон аамҭа, ансамбль ҟазарыла, хьӡыла еизҳауан. Уи иаҵанааӡон иахьа ҳзызгәдуу хьтәы нбанла ҳкультура аҭоурых аҿы зыхьӡ анызҵаз аҟазацәа. Аӡәы сидыруа, сҟазҵаз сансамбль ауп. Ансамбль каамеҭшәала бзиа избоит. Есымша исҭахуп дара анызбо, иҵегьы еиҳагьы еиӷьхаратәы, иҵегьы еиҳагьы иԥшӡахаратәы. Руслан, ҭабуп ҳәа иасҳәоит, дхаҿу, дмаашьаӡакәаны. Кәашарак аҿы характер ҭаҽакуп, егьи акәашараҿы ҭаҽакуп. Убри зегьы илкааны иуеиҳәон, ухаҿсахьа зыԥшо, иҟоуҵаша. Уи Едуард дуӡӡа иҳаирҵаз са сымацара акәӡам. Сҩызцәа, иахьа аус зуқәо, рызынтәыкгьы убыс иашьҭоуп амни школ бзиа ҳмырӡырц азы. Даҽакала, мааныкала унеироуп ахәыҷы иҿы, игәы ҭугароуп, думыршәароуп. Иахьа изаамҵазаргьы уаҵәы иҟаиҵоит, аха ус доуушьҭыргьы ҟалаӡом. Иаумҳәеи, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы уара унапаҿы дааугароуп. Ахәыҷқәа ҳазыҟаҳҵогьы абри Едуард Бебиа дуӡӡа ишкол ҳмырӡроуп. Акыр шықәсқәа ҳтәыла ахьӡ ҭызго аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» аҿы Вахтанг аус иуан репетиторс. Ансамбль бзиа ишәаҳахьеит «Шьараҭын», нас сара ауп сахьиз, ус сҳәар сҭахуп. Ианиуаз убысҟан иаҵагылаз соуп. Иареи сареи ус еицаауеит 20 шықәса инархыҳәҳәо ансамбль сахьцауша. Ну, аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳныҟәон, аԥхьаӡа ҳахьцазгьы Индиоуп иара. 70 шықәса рзыҳәан Индиа аԥхьа ҳцеит, уи ашьҭахь ҳахьныҟәақәоз 30 аҳәынҭқарра ҳацныҟәоит. Даараӡа дҟазан, кәашаҩык иаҳасабала. Абри урысшәала алирика, ишԥа, лирические танцы. Алирикатә кәашарақәа дкәашон иара. Вот так, иԥшәма ԥҳәыс Лиана Бичева иареи еицыкәашон, уанӡагь уи дигаанӡагьы иара абри ашьацәхыртәра уҳәозар, уқәгылан, Кавказқәа ртәы, осетинский акәым, абри Дагестан аарыкәашарак ҳаман, ари мацара икәашон, даара кәашаҩык иаҳасабала даараӡа, асцена ианаалоз ауаҩы ԥшӡа абас акәын дшааз иара. Иара исирбон, адҵа сыдиҵон, абри абас иҟауҵароуп, абри абасоуп, абри абасоуп ҳәа. Хәыҷ-хәыҷы иуҵо уалагоит. Ансамбль дуӡӡа иузыӡырҩуа, иуҳәо ҟарҵо, арҭ еиқәлацәа хеиқәшәо, зны-зынла инеиқәымшәогьы ауп. Аха сара ҭабуп ҳәа расҳәоит сҩызцәа ақәлацәа. Аус сыцызуаз, аус сзрыцызуаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Улахьи уџьымшьи абаҟоу ҳәа дунеихаан ибаҳҳәаӡацызт ансамбль аҿы. Уигьы убысшәа сгәы иаанагоит, ани еиҳаб дуӡӡа иуирбаз, иуирҵаз, уаргьы иуиашаны абри аус аҿы уанызнеиуа, дуума, дхәыҷума, дузыӡырҩуеит. Ансамбль «Шьараҭын» арепертуар аҽарҭбааит, аҟазара аҳаракыра акыр иҩаӡеит. Едуард Москвантәи данаа, аҽаԥсахырҭақәа рацәахеит акәашараҿы. Еиҿикааит «Шьараҭын» акәашара, «Ауапа» акәашара, аӡӷабцәа рыкәашара, «Нарҭаа». Иҳахныҟәазаалакгьы «Чара» акәашара, анхаҩцәа рыкәашара, анхаҩцәа рыкәашара Қарҭ ҳаннеи, усҟан Сухишвили Рамишвили ҳәа, значит, иҟаз аԥҳәыс Нино Рамишвили дҩагылан: «Едуардо, батоно Едуард, спасибо, иҭабуп», лҳәеит. «Аԥсуа кәашара убыржәоуп ианызба», лҳәеит. Убыс илгәаԥхеит. Зал Чаиковски аҿы Моисеев дуӡӡа «Шьараҭын» апрограмма ҩ-сааҭк ицоз, убра рызегьы уамашәа ирбон, Игор Моисеев аконцерт аҿы дтәаны, аконцерт дахәаԥшуа ҳәа иҟамлаӡацызт. Уи дааиуан, ҩ-кәашарак гәеиҭон, нас дыдәылҵны дцон. Егьи ҳакәашарақәа рызынтәыкгьы ҩ-сааҭк ицоз аконцерт дахәаԥшит. Аконцерт аамышьҭахь дааҳадгылан, иҭабуп ҳәа ҳаиҳәеит. Ари измааноу убриоуп, иара ахаҭа апрограмма, акәашарақәа Едуард иқәиргылақәаз еиԥшӡамызт, еиԥшӡамызт. Уи дашьҭан. Убыржәы иаҳҳәап, Нино Сухишвили Рамишвили рансамбль аҿы ус рҳәоит зны-зынла: «Ат, иркәашо акоуп, иркәашо акоуп», мамоу, иркәашо акоуп-ӡам. Адац дырӷәӷәеит. Даара иџьабаа ӷәӷәаны «Шьараҭын» аҿы иалоуп иара. Усҟантәи аамҭа азыҳәан ҳԥарагьы аамызт, ҳшьарагьы аамызт, арӷьашәа еиԥш Едик Бебиа дивагылан, иара илымшозгьы ари иара иҟаиҵон, ус сҳәар сҭахуп. Атәым ҳәынҭқар даара ирацәаны ҳныҟәоит. Усҟан ас уажә еиԥш иҟаӡамызт усҟан. Ԥара, шьарагьы ҳәагьы ҳамаз маҷын зынӡаск. Аха убыс аҟазара убранӡа иааигон Едик Бебиа. Убри аҟазара убранӡа иҳареикуан, нас абни ҳааланда «Шьараҭын» ҳәа игәы абас, ишԥасҳәари, аочеред ҳәа, ус иқәгылан ауаа неиуан. Зегьы изҭахыз рацәан, избанзар аҳаракыра дуун азыҳәан. Иаҳҳәап, уажәы ҳарҭгьы «Шьараҭын» рыкәашара, «Чара» акәашара Иааирум аҿы ҳкәашоит. Аха уи ҳа даҽакала ҳазнеит ари акәашараҿы. Аелементқәа хәыҷӡак илаҳарҟәит. Ани «Шьараҭын» аҿы иҟарҵо, арҭ ахәыҷқәа рҿы иҟауҵо уалагар, изыкәашаӡом. Рыгәқәа хәыҷқәа иушьитоуп. Азнеишьа аҭахуп. Аха, даҽазнык исҳәоит, ами агәаӷь, адац, абри ҳаԥсуа кәашараҿы иҟоу, убри ҳмырӡроуп. Посмотрим, как мы смогли организовать этот номер. Стоит его на сцене выставлять или нет? Договорились? Всё, давайте тогда приготовим. Иахьа Вахтанг Возба напхгара зиҭо ахәыҷтәы ансамбль «Иааирум» аҿы аус ицыруеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҟазацәа Анжела Дбари Роберт Жьибеи. Уажәы «Иааирум» аҿы Анжела аус еицаҳуеит. Уигьы ансамбль «Шьараҭын» аҿы 15 шықәса еиҳаны аус луеит. Иахьа аус еицаҳуеит, вот, шьҭа 20-ҟа шықәса ҵуеит аус еицаҳуеижьҭеи ахәыҷқәа рҿы. Ҳажәақәа еиқәшәоит, Иаҳҭаху ҳаилыбакаауеит, ҳаидтәалоит. Аи, абри абас иҟаҳҵап, или лара лоума, ма лара исалҳәоит, ма са иласҳәоит. Аус еицаҳуеит. Ари аус анеицууа анҭ ахәыҷқәа гызмалқәоуп. Сара арахь сахәо, лара анахь дахәо, коллективгьы узааҵаӡом, ахәыҷқәагьы бзиа урбаӡом, ирзеилкааӡом иауҳәо. Нас бзиарас иҳамоу, репетициақәа уоуҳашьҭӡом. Знык уагханы унеит, ҩынтә уагханы унеит, ахәыҷы дужьар ҟалаӡом, дузнеиӡом нас, уаҳа дузнеиӡом. Игәы нҭуго, иаргьы еиҳагьы акәашара далагоит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит анацәа, абдуцәа, ахәыҷқәа, абарҭ ҳхәыҷқәа бзиақәа иааганы ҳара иаҳхарҭәон. Шәааӡара ԥшӡоуп ҳәа анҳарҳәалакгьы ҳаргьы хәыҷык ҳгәы ҟанаҵоит, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Абар шьҭа 20 шықәса ҵит ансамбль иаадырԥшуа ақәҿиарақәа рыла аԥсуа жәлар дыргәырӷьоижьҭеи. Қәҿиара дула иқәгылахьеит Италиа, Санкт-Петербург, Москва, Тамбов, Австриа, Венгриа. Ҳкультура, ҳқьабз, ҳҵас адунеи иахдырҵәахьеит. Еиҳа-еиҳа иҿиоит ансамбль, иҳаракхоит апрофессионализм. Аԥсуа кәашара адац иамоу, адац аҭоурых иамоу, убри иумырӡроуп, иумырӡроуп. Иахьа еимарашәа ҳгәы иаанагоит, вот абри кәашарак ааҟаҳҵар, уи ала ҳхы ҭаҳгоит. Мамоу, ус акәӡам ишыҟоу. Абни ахәыҷгьы шаҟа гәыԥхара иуҭо аҟара убыс иаргьы асценаҿы ихы ааирԥшуеит. Ироуҳәароуп, идурбароуп, жәақәак иацуҵароуп, умшәан, уаԥсуами, уԥсуа кәашароуп иукәашо, уацәыԥхамшьан, бзиа иба. Абас ианроуҳәалакгьы ахәыҷқәагьы хәыҷқәоуп, аха акаамеҭшәала еилыркаауеит зегьы. Иахьа ҳакәашарақәа, убажәы иааирума аҿы ҳахьыҟоу ҳакәашарақәа иреиԥшӡам абна, убажәы Аԥсны аколлективқәа, ахәыҷтәы коллективқәа ами, ҳреиԥшӡам. Ҳа ҳстиль даҽакуп, ҳакәашарақәа даҽакала, акалашәа иҟоуп. Иҳарӡом ани агәаӷь дуӡӡа иҳаиҭаз, убри анурӡ, нас укәашарагьы ԥшӡахаӡом. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Лиана Бичваиеи Вахтанг Возбеи лахьынҵак рыман, ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Мадинеи Гәдисеи рҭаацәа ирыларҵаз асцена абзиабара иахьагьы имырӡкәа иааргоит. Абри убажәы, иаҳҳәап, зны-зынла аҩны ҳантәо, ну, уажәыҵәҟьа абри саҳәшьа, сашьа, убарҭ ԥсеижьҭеи хәыҷык ашәа ҳҳәаӡом, геиӡом аҩны. Агьыс ҳанеидтәалоз, сашьцәа, саҳәшьцәа ҳанеидтәалоз ашәа еицаҳҳәон, нас анҭ ахәыҷқәа ирбон, иҳаркәашон, гәыԥхара раҳҭон, нас зны-зынла ҳаргьы ҳаацәырҵны џьарак ҟаҳҵақәон, гьықәон. Абзиабара, ани, бзиа убароуп ҳәа уҳәар, уи иашаӡам. Идурбароуп, идуарҳароуп. Ашьҭахь ауп даргьы, ирҭахызар, егьыкәашоит, егьышәаҳәоит. Аҩны иҟоугьы ҳаицыкәашон, 30 шықәса ҳаицыкәашон. Иахьа ҳмоҭацәа ҩыџьа аӡӷабцәа кәашоит. Егьырҭ сабицәоуп макьана, ихәыҷқәоуп, ҩышықәса роуп ирхыҵуа, аха урҭ унрыхәаԥшуа угәы зҳауеит, гәазырҳагас ҳәа иахьа исымоу дара роуп. Ишыхәыҷқәагьы ҳкәашоит ҳәа иалагоит, амузыка ибзианы ираҳауеит, аритмика рымоуп. Аамҭа ааит, урҭгьы асценахь ицәырҳгоит. Вахтанг иаԥиҵаз асценатә хаҿсахьа ахәаԥшҩы ианаҳәо рацәоуп. Узҿу аус бзиа иубозароуп, аԥсҭазаараҿы ушыҟоу асценаҿгьы еицакрада уаныҟала, убасҟан иуоуеит алҵшәа. Иухәаԥшуагьы угәра игоит, абасоуп дшазнеиуа артист. Уара упрофессиа бзиа иануба, иара амузыка ануаҳауа, уара угәы даҽакала иҟалоит. Асценаҿгьы уанцәырҵуа, ууаажәлар ужьар ҟалаӡом, иузыжьаӡом, иузыжьаӡом. Ауаажәлар аконцерт аҿы ианухәаԥшуа, уаргьы уаацәырҵит, аҳ, абри дзусҭада ицәырҵыз ҳәа ухы дурбароуп, ргәы уҭалароуп. Ргәы унҭала, нас уара уиааизшәа угәы иабоит, акгьы ҟоумҵаргьы, значит, даҽакала иудыркылоит. Ани уҽыргәааны асценаҿ уцәырҵит ҳәа аӡәыр дгылома? Инырҟьома? Инырҟьаӡом. Уԥсҭазаара, абри, ну, унцәырҵуа, уныкәашо, да, вот убыржә скәашароуп ҳәа умҳәеи? Уԥсҭазаара зегьы убра иацзароуп. Музыкоума, ушьапы иҟанаҵома, ухы иҟанаҵома, уԥшра иҟанаҵома, убра ргәы уҭалароуп. Ргәы унҭала, значит, иузеинырҟьоит. Угәы цқьазароуп, иумжьароуп. Гәыла-ԥсыла укәашеит, ууаажәлар, вот, ари ҳаижьаӡом рҳәоит. Ари зны сабхәа, ааи, ари, шәыԥшы, шәыԥшы, ателевизор сцәырҵит, Вахтанг, сымаҳә иҳәеит. Уажә ҳшижьо шәыԥшы иҳәоит. Егьырҭ итәақәаз ус рҳәоит, ҳшԥеижьо, иҟаиҵои? Абыржә ауапа ишәҵаны даацәырҵуеит, ишьапқәагьы ҟанаҵаӡом, баша дныҟәоит, изеинырҟьоит, жәбо ҳәа. Кандид иԥсаҭа бзиахааит. Ус иҳәон, уара, иҳәеит, уара акгьы ҟауҵаӡом, иҳәеит, иузеинырҟьоит, иҳәеит. Уара акгьы шԥаҟасымҵои? Шьацәкьарақәа срықәгылоуп, я говорю, это, иргәаԥхозар ҟалап. Мамоу, уахь џьарак ацуп, аха иацу аӡәгьы издырӡом, иҳәеит. Уиԥсызароуп, уԥшӡазароуп, ухаазароуп. Аԥсуа милаҭ кәашара иамазароуп иара агәыцә. Акәашараҿы апату еиқәҵара ыҟазароуп. Убасҟаноуп ахәаԥшҩы угәра аниго хымԥада. Уажәы чарак мҩаԥасуазар, чеченский рҳәоит. Чарак компаниа хәыҷык аазар, чеченский рҳәоит. Иауеи, ҳаԥсуа кәашара, уигьы, убригьы ишԥасҳәари, уацкәашаратәы умузыка иара ус имариаӡым. Имариаӡым, аха иуҵар ҟамлои? Иуҵароуп. Ани чеченский еиҳагьы имариоума? Уи умҵои? Уара уԥсуара кәашара уҵароуп аԥхьа. Ашьҭахь чечен ҳәап, Дыгаа рыкәашара ҳкәашап, аха уара утәы аԥхьа игылазароуп, аԥхьа игылазароуп. Аӡӷаб ушԥалыцкәашо, лыхҭақәа ушԥахәаԥшуа, дуркәашароуп. Са скәашоит ҳәа ани исывагылоу даназымкәаша, рикәашараӡам. Са сыпрофессионалми, са саныкәашо, ус иҟасҵоит, убыс исҭахуп, иуцкәашо, лара дыркәаша, лара дыркәаша, лара дкәашаратәы. Лара асценаҿы адунеихаан дымнеиӡацызт, ачараҿы улыцкәашеит, иҭабуп ҳәа уалҳәоит ухцәырҵыз, иашоуп, аха лара дыркәаша, лара, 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 лара. Ҳарҭ зны-зынла ҳхоуп иаҳбо, аԥара ҳалагоит, атрюкқәа ҟаҵо, аӡӷаб иҟалҵо лзымдыруа даақәхоит, даақәгьежьны днеины лҭыԥ аҿы днеины длатәоит. Уи ҟамлароуп. Хәыҷӡык, хәыҷӡык убри акәашараҿгьы бзиа еибабароуп иҟоу. Намыс, пату, пату еиқәҵара, убри ҳмырӡроуп.